Matv^taai Fiev Nyei Kuv Fienx. Da'yietv zaang. Yesu Giduc zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Ndaawitv Hungh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ih zanc fiev naaiv se Yesu Giduc doic jiex doic nyei douc zong. Apc^laa^ham zoux I^sakc nyei die. I^sakc zoux Yaakopv nyei die. Yaakopv zoux Yu^ndaa mbuo muoz-dorn doic nyei die. Yu^ndaa zoux Beletv caux Selaa nyei die. Ninh mbuo nyei maa heuc Taamaa. Beletv zoux Hetv^lon nyei die. Hetv^lon zoux Laam nyei die. Laam zoux Aa^mi^naa^ndapc nyei die. Aa^mi^naa^ndapc zoux Naa^son nyei die. Naa^son zoux Saan^mon nyei die. Saan^mon zoux Mbo^aatc nyei die. Mbo^aatc nyei maa heuc Laa^hapc. Mbo^aatc zoux O^mbetc nyei die. O^mbetc nyei maa heuc Lu^te. O^mbetc zoux Jetc^si nyei die. Jetc^si zoux Ndaawitv Hungh nyei die. Ndaawitv Hungh zoux Saa^lo^morn nyei die. Saa^lo^morn nyei maa zinh ndaangc zoux U^li^yaa nyei auv. Saa^lo^morn zoux Le^ho^mbo^am nyei die. Le^ho^mbo^am zoux Aa^mbi^yaa nyei die. Aa^mbi^yaa zoux Aa^saa nyei die. Aa^saa zoux Ye^ho^saa^fatv nyei die. Ye^ho^saa^fatv zoux Yo^laam nyei die. Yo^laam zoux Utc^si^yaa nyei die. Utc^si^yaa zoux Yo^taam nyei die. Yo^taam zoux Aahatc nyei die. Aahatc zoux He^se^ki^yaa nyei die. He^se^ki^yaa zoux Maa^natv^se nyei die. Maa^natv^se zoux Aamon nyei die. Aamon zoux Yo^si^yaa nyei die. Yo^si^yaa zoux Ye^ho^yaa^kin mbuo muoz-doic nyei die. Wuov zanc doix zuqc I^saa^laa^en Mienh zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Zuqc caangv mingh liuz nqa'haav, Ye^ho^yaa^kin zoux Se^an^ti^en nyei die. Se^an^ti^en zoux Se^lupv^mbaa^mben nyei die. Se^lupv^mbaa^mben zoux Aa^mbi^yutv nyei die. Aa^mbi^yutv zoux E^li^yaa^kim nyei die. E^li^yaa^kim zoux Aa^sor nyei die. Aa^sor zoux Saa^ndokc nyei die. Saa^ndokc zoux Aakim nyei die. Aakim zoux E^li^utc nyei die. E^li^utc zoux E^le^aa^saa nyei die. E^le^aa^saa zoux Matv^taan nyei die. Matv^taan zoux Yaakopv nyei die. Yaakopv zoux Yosepv nyei die. Yosepv se Maa^li^yaa nyei nqox. Maa^li^yaa zoux Yesu nyei maa. Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh. Hnangv naaic, yiem Apc^laa^ham mingh taux Ndaawitv Hungh maaih 14 doic mienh. Aengx yiem Ndaawitv Hungh mingh taux I^saa^laa^en Mienh zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung maaih 14 doic. Aengx yiem zuqc caangv mingh taux Giduc cuotv seix wuov zanc maaih 14 doic. Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Yosepv se kuv mienh yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beih ndiev tuix. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Ninh oix duqv dauh dorn, Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac. Wuov dauh douc waac mienh gorngv, Maaih dauh sieqv maiv gaengh nziaaux jiex dorn, mv baac ninh oix zuqc maaih norm sin, oix duqv dauh dorn daaih. Ninh mbuo yaac oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yosepv nyie daaih, ninh ei jienv Ziouv nyei fin-mienh mbuox nyei waac zoux, ziouc dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh nyei auv aqv. Mv baac ninh mbuo maiv nitv doic taux Maa^li^yaa duqv naaiv dauh dorn daaih. Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu.